Vim rau qhov Paj Ci nws yog ib tug ntxhais uas yug hauv lub paj qos dej los, txiv huab tais hnyav nws kuj tau muab Paj Nyiag ntiab tawm hauv txiv huab tais hnyav lub nroog mus, vim rau qhov hais tias Paj Nyiag nws tau tso tus neeg txim. Maum Phaj Tswb Tuam nws tau pom hais tias Paj Ci yog tus neeg uas zoo nkauj heev, yog li ntawd nws thiaj li tau muab hwj chim tuaj tuag lawm. Nyob zoo, hnub no kuv yuav muab zaj dab neeg lub npe hu hais tias txoj kev hlub ntawm lub paj qos dej yuav muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Thov caw nej txhua leej txhua tus los nrog kuv soj qab mloog li yav nram qab no. Ua ntej uas yuav mus mloog thov koj ho pab koj like, koj subscribe pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Nyob rau puag thaum ub ntawd kuj tseem tau muaj ib lub nroog. Lub nroog ntawm no raug kav tswj los ntawm tus txiv huab tais Vam Looj thiab niam huab tais Vam Looj nkawd. Txiv huab tais Vam Looj thiab niam huab tais Vam Looj nkawd kuj tau sib sau ua neej los tau ntau lub xyoo, tab sis niam huab tais Vam Looj kuj muaj tsis tau me nyuam li lauj. Txiv huab tais Vam Looj kuj tseem tau caw coob leej ntau tus kws tshuaj tuaj mus kho, tab sis txawm yuav kho npaum li cas los niam huab tais Vam Looj kuj yeej muaj tsis tau me nyuam li. Yog li ntawd txiv huab tais Vam Looj thiab niam huab tais Vam Looj nkawd kuj tseem tau ua ib lub koom txoos teev hawm lub ntuj seb niam huab tais muaj puas tau me nyuam no ntag. Yog li ntawd tsis ntev tom qab niam huab tais kuj tau muaj me nyuam lawm lauj. Kuj tseem ua rau txiv huab tais thiab niam huab tais Vam Looj nkawd tau zoo siab kawg nkaus li. Niam huab tais Vam Looj nws kuj tau pum nws plab me nyuam ntawd los tau cuaj lub hlis. Yog li ntawd thaum kawg kuj tau yug, yog ib tug me tub uas zoo nraug kawg nkaus li lauj. Yog li ntawd txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd kuj tseem tau muab nkawd tus tub ntawd lub npe tis hu hais tias Hwj Chim. Nyob rau hmo uas tub huab tais Hwj Chim tau yug ntawd, kuj tseem tau muaj ib tug niam nees nws tau yug tau ib tug me nyuam nees thiab. Tus me nyuam nees ntawm no nws yog ib tug nees uas tshwj xeeb tshaj txhua txhua tus, nws muaj peev xwm uas ya tau rau saum nruab ntug. Yog li ntawd tsis ntev tom qab tub huab tais Hwj Chim nws kuj tau loj tuaj tiav ib tug hluas lawm lauj. Yog li ntawd txiv huab tais Vam Looj thiab niam huab tais Vam Looj nkawd kuj tau mus caw tau ib tug kwv saib hmoov tuaj, yuav tuaj saib hmoov rau tub huab tais Hwj Chim no ntag. Lub sij hawm uas tus txiv saib hmoov nws tau saib pom tas, nws kuj tseem tau hais rau lawv sawv daws hais tias tub huab tais Hwj Chim nws yuav tau tawm mus nrhiav nws tus txij tus nkawm ntawm nws sab tes no ntag. Kuj tseem ua rau tub huab tais Hwj Chim nws kuj tau zoo siab kawg nkaus li thiab, vim rau qhov hais tias nws xav mus nrhiav tus neeg uas nws hlub ntawm nws sab tes, thiab nws kuj tsis xav raug quab yuam mus yuav lwm tus neeg uas nws tsis tau hlub. Yog li ntawd tub huab tais Hwj Chim nws kuj tseem tau tawm hauv vaj loog los mus lawm lauj. Nws kuj tau mus dhau tau ntau lub nroog thiab ntau lub zos, tab sis yeej tsis muaj ib tug ntxhais hluas nkauj twg uas yuav haum nws siab li. Nyob rau muaj ib hnub ntawd tub huab tais Hwj Chim nws kuj tseem tau mus txog rau ntawm ib lub hav zoov, nws kuj tseem tau mus so rau ntawm ib tug ntug dej. Tus dej ntawm no kuj tseem tau muaj paj qos dej uas nyob puv nkaus tus dej ntawm no. Yog li ntawd Hwj Chim nws kuj tseem tau mus ntsib tus ntxhais hluas nkauj uas tuaj mus de cov paj qos dej ntawm tus dej ntawd. Yog li ntawd Hwj Chim nws thiaj tau nug rau tus hluas nkauj ntawd hais tias nws lub npe hu li cas. Yog li ntawd tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws thiaj tau teb rau Hwj Chim hais tias nws lub npe hu hais tias Ci Iab. Yog li ntawd Ci Iab thiaj tau nug rov qab hais tias, yog li ntawd koj lub npe hu li cas? Yog li nws kuj tau qhia rau Ci Iab hais tias nws lub npe hu ua Hwj Chim. Yog li ntawd yuav tsaus ntuj lawm thiab, Ci Iab kuj tseem tau coj Hwj Chim los mus so rau tom Ci Iab lub tsev lawm lauj. Ci Iab thiab Hwj Chim nkawd kuj tau noj nyob li ntawd los tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab. Yog li ntawd Ci Iab nws kuj tseem tau coj Hwj Chim mus ntsib tus txiv yawm saub uas pab tu thiab saib xyuas Ci Iab. Lub sij hawm uas Ci Iab coj Hwj Chim mus txog, tus txiv yawm saub nws kuj tau piav ib puas yam tsav pub rau Hwj Chim tau mloog. Yog li ntawd Hwj Chim nws mam li paub hais tias qhov tseeb tiag Ci Iab nws yug hauv lub paj qos dej los. Yog li ntawd nws thiaj li raug tus txiv yawm saub muab khaws coj los mus tu xwb. Yog li ntawd Hwj Chim nws kuj tseem tau thov rau tus txiv yawm saub hais tias nws yuav yuav Ci Iab mus ua nws tus poj niam. Yog li ntawd tus txiv yawm saub nws kuj tau saib rau Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd ob txoj hmoo, nkawd kuj yog ntawd txij nkawm thiab. Yog li ntawd tus txiv yawm saub nws thiaj li tau cia rau Hwj Chim yuav Ci Iab lawm lauj. Yog li ntawd Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd kuj tseem tau ua lub neej nyob rau tom hav zoov los tau ntau lub hlis. Yog li ntawd Ci Iab nws kuj tseem tau xeeb muaj Hwj Chim ib plab me nyuam lawm lauj. Yog li ntawd nyob rau txhua txhua hnub, Hwj Chim tus nees uas tus nees txawj ya ntawd, nws kuj tseem tau ya mus ua si txhua txhua hnub, tab sis tus nees ntawd nws tsis paub hais tias nws twb tau ya mus hla rau ntawm tus txiv huab tais hnyav lub nroog lawm. Nyob rau ib hnub ntawd Hwj Chim tus nees kuj txawm tau ya rov qab mus ua si lawm lauj. Nws tau ya rov qab mus txog rau ntawm txiv huab tais Hnyav lub nroog, kuj txawm rau txiv huab tais Hnyav nws tau pom thiab nws tau chim siab heev li hais tias tus nees ntawd nws saib tsis taus txiv huab tais Hnyav, nws kuj txawm tau hla txiv huab tais Hnyav lawm. Yog li ntawd txiv huab tais Hnyav kuj txawm tau mus muab Hwj Chim tus nees ntawd ntes kaw lawm lauj. Nyob rau hnub ntawd Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd kuj nyob hauv tsev li txhua txhua hnub, tab sis hnub ntawd tus muam Phas Tswj Tuam nws kuj tuaj yos hav zoov txog rau ntawm lub zoov uas Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd tau nyob lauj. Lub sij hawm uas tus muam Phas Tswj Tuam nws tau tuaj yos hav zoov, yog li ntawd nws kuj tau tuaj mus txog rau ntawm Ci Iab thiab Hwj Chim nkawd lub tsev. Nws kuj tau tuaj mus pom Ci Iab lauj, yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus li, tseem muaj ib plab me nyuam thiab. Yog li ntawd nws kuj tau nyiag nyiam Ci Iab rau hauv nws lub siab lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau xav ib lub tswv yim phem uas yuav muab Hwj Chim tua pov tseg no ntag. Tus muam Phas Tswj Tuam nws kuj tau nyob tom hav zoov tua tus xub hneev tuaj mus rau Hwj Chim. Thaum uas Hwj Chim nws tsis tau qab faj thiab nws tsis pom, yog li ntawd thiaj li tau raug rau Hwj Chim tau tuag lawm lauj. Yog li ntawd tus muam Phas Tswj Tuam nws kuj tau coj Ci Iab mus lawm lauj. Thaum uas muam Phas Tswj Tuam tau coj Ci Iab mus txog rau tom nws lub tsev, Ci Iab nws kuj tsis pom qab yuav khiav mus qhov twg vim rau qhov hais tias nws tab tom muaj ib plab me nyuam. Yog li ntawd Ci Iab nws thiaj li ua txuj hlub thiab nyiam tus muam Phas Tswj Tuam no heev li, txhawm rau qhov kom nws tsis txhob nco qab ceev faj. Yog li ntawd tus muam Phas Tswj Tuam nws kuj tsis nco qab xav li cas thiab nws kuj tsis nco qab ceev faj dab tsi li, nws kuj txawm tau tsaug zog lawm. Yog li ntawd Ci Iab thiaj li tau mus muab nws rab riam los mus muab nws tua pov tseg lawm lauj. Thaum uas Ci Iab tau muab tus muam Phas Tswj Tuam tua tuag lawm, nws kuj txawm tau tawm hauv muam Phas Tswj Tuam lub tsev los mus tua ntxiv lawm lauj. Thaum uas tus muam Phas Tswj Tuam nws tau coj Ci Iab mus ntawd lawm, tus txiv Yawm Saub nws kuj tau tuaj mus ntsib Hwj Chim. Yog li ntawd nws kuj txawm tau siv nws cov khawv koob txuj ci thiab nws hauv kua muag tsuas coj los pab kho Hwj Chim rov qab sawv los lawm lauj. Thaum uas Hwj Chim nws rov qab hnov los, nws kuj tau piav ib puas yam tsav rau tus txiv Yawm Saub tau mloog. Yog li ntawd tus txiv Yawm Saub nws kuj tau muab nws hauv kua muag tsuas rau Hwj Chim, txhawm rau qhov yuav tuaj mus rau nrhiav Ci Iab no ntag. Thaum uas Hwj Chim tau taug kev tuaj mus nrhiav Ci Iab ntawd, nws kuj txawm tau tuaj mus txog rau ntawm ib tug niam dej. Nws kuj txawm tau mus ntsib ib tug ntses uas loj heev tab sis tus ntses no tab tom raug mob. Yog li ntawd Hwj Chim nws thiaj li tau siv nws hauv kua muag tsuas coj los mus pab mus kho tus ntses ntawd. Thaum uas tus ntses nws cov qhov txhab tau zoo tag ntawd lawm, nws kuj txawm tau hloov cev los mus ua ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj heev li, tab sis nws yav cev sab hauv yog ib tug ko tw ntses xwb. Nws kuj txawm tau hais rau Hwj Chim hais tias nws ces tseem yog tus nkauj ntses uas kav tswj tus dej ntawm no ntag. Qhov uas nws raug mob ntawd vim rau qhov hais tias nws raug tus muam Phas Tswj Tuam ua phem. Hwj Chim nws kuj tau noog rov qab rau tus nkauj ntses ntawd hais tias nws nyob ntawd nws puas pom Ci Iab los yog hais tias tus nees txawj ya. Yog li ntawd tus nkauj ntses thiaj li tau teb rau Hwj Chim hais tias nws pom Hwj Chim tus nees txawj ya raug tus txiv huab tais hnyav uas nyob rau lub nroog sab tid tau muab txhom mus lawm. Yog li ntawd nws kuj tau qhia kev rau Hwj Chim mus, Hwj Chim nws kuj txawm tau mus rau tim lub nroog hnyav lawm lauj. Thaum uas Hwj Chim nws mus txog rau tim lub nroog hnyav, nws kuj tsis paub hais tias lawv muab nws tus nees txawj ya ntes coj mus kaw rau qhov twg lawm. Yog li ntawd nws kuj txawm tau nyob hauv lub vaj loog hnyav hauv nrhiav los mus tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab. Nws kuj tau nkaum rau hauv txiv huab tais hnyav lub vaj paj los tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab los nws yeej nrhiav tsis pom nws tus nees txawj ya li. Nyob rau muaj ib hnub ntawd txiv huab tais hnyav tus ntxhais Paj Nyiag, nws kuj txawm tau tuaj mus ua si txog rau hauv lub vaj paj uas Hwj Chim tau nkaum ntawd. Tab sis vim rau qhov Paj Nyiag nws yog ib tug ntxhais tib neeg xwb, vim rau qhov hais tias thaum nws me me, txiv huab tais hnyav tau khaws nws coj los tu lawm. Yog li ntawd thaum uas Hwj Chim tau pom li ntawm no, nws kuj txawm tau tawm mus ntsib Paj Nyiag, kuj txawm ua rau Paj Nyiag nws tau poob siab loj heev li lauj. Vim rau qhov hais tias nws kuj tsis tau pom tib neeg dua li, tab sis thaum uas Hwj Chim tau piav ib puas yam tsav pub rau Paj Nyiag tau mloog, kuj txawm ua rau Paj Nyiag nws yeem pab Hwj Chim, nws kuj txawm tau qhia kev rau Hwj Chim mus nrhiav nws tus nees uas txawj ya. Thaum uas Hwj Chim nws tau mus nrhiav tau nws tus nees txawj ya lawm, nws kuj txawm tau caij nws tus nees uas txawj ya, ya tawm hauv lub vaj loog hnyav no los mus lawm lauj. Thaum uas txiv huab tais hnyav nws tau paub tag ib puas yam tsav li ntawm no, kuj txawm ua rau nws tau chim heev li, thiab nws kuj txawm tau muab Paj Nyiag ntiab tawm hauv lub nroog hnyav los mus lawm lauj. Tab sis nyob li ntawm Ci Iab, thaum uas Ci Iab nws tau khiav tawm ntawm tus muam Phas Tswb Tuam lub tsev los mus lawm, nws kuj txawm tau los mus raws dej tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab. Nws kuj txawm tau los mus ntsib tus txiv laus Pav uas tab tom caij nkoj tuaj. Yog li ntawd tus txiv laus Pav nws tau pom hais tias Ci Iab yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj heev li. Yog li ntawd nws thiaj li tau dag rau Ci Iab hais tias kom Ci Iab nce mus rau saum nws lub nkoj. es nws mam li pab thauj Ci Iab mus rau nram zos no ntag. Yog li ntawd lub sij hawm uas Ci Iab tau nce mus rau saum nws lub nkoj lawm, nws kuj tau xav tau ib lub tswv yim phem yuav muab Ci Iab mos no ntag. Tab sis thaum Ci Iab nws tau paub li ntawd lawm, nws kuj tseem tau xav tawm ib lub tswv yim, nws kuj tseem tau muab tus txiv laus pav ntawd los cawv ua rau nws qaug heev li lawm lauj. Thaum uas Ci Iab nws tau pom hais tias tus txiv laus pav nws tau qaug cawv heev li lawm, yog li ntawd Ci Iab nws kuj tseem tau mus muab tus pas nquas nkoj, muab tus txiv laus pav ntawd ntaus poob rau hauv dej lawm lauj. Ci Iab nws kuj tseem tau nquas lub nkoj ntawd los mus tua ntxiv lawm lauj. Lub sij hawm uas Paj Nyiam raug tus txiv huab tais hnyav muab tiab tawm hauv lub nroog hnyav los mus, nws kuj tseem tau ya los tau ntau hnub ntau hmo. Paj Nyiam nws kuj tseem tau tshaib plab thiab sab heev lauj, nws kuj tau poob saum ib nta ntuj los rau hauv tus dej uas Ci Iab tau caij nkoj los mus ntawd. Lub sij hawm uas Ci Iab nws pom hais tias, thaum uas Ci Iab nws tau pom hais tias muaj ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo nkauj heev raug dej muab tshoob los mus, yog li ntawd Ci Iab nws kuj tau pab cia. Lub sij hawm uas Paj Nyiam nws tau hnov los mus ntawd lawm, nws tau pom Ci Iab, yog li ntawd nws thiaj li tau piav ib puas yam tsab pub rau Ci Iab mloog. Thaum uas Ci Iab nws tau paub hais tias Hwj Chim los yog hais tias nws tus txiv tsis tau tuag, kuj tseem ua rau nws tau zoo siab heev li lauj. Tab sis lub sij hawm ntawd Ci Iab nws kuj tseem tau mob plab heev li. Yog li ntawd Ci Iab thiab Paj Nyiam nkawd thiaj li tau mus nres nkoj rau tim ntug dej. Ci Iab nws kuj yug tau ib tug tub uas zoo nraug kawg nkaus li. Tab sis lub sij hawm ntawd kuj tseem tau muaj ib tug nab ntsuab tau los muab Ci Iab tom, yog li ntawd kuj tseem ua rau Ci Iab nws tau tsaus muag lawm lauj. Thaum no Paj Nyiam nws tsis paub, nws tsuas xav hais tias lub sij hawm uas Ci Iab nws tau yug nws tus me tub ntawd kuj tseem ua rau nws sab heev thiab nws tau tas lub neej thiab txoj sia lawm. Yog li ntawd Paj Nyiam nws kuj tau tu siab heev thiab nws kuj tseem tau xav heev hais tias nws yuav tu Ci Iab thiab Hwj Chim nkawd tus me tub ntawm no mus tua ntxiv, txhawm rau qhov kom nws loj es nws mam li mus nrhiav nws txiv Hwj Chim no ntag. Paj Nyiam nws kuj tseem tau nqa Ci Iab tus me nyuam mus tua ntxiv lawm lauj. Ho nyob li ntawm Ci Iab nws kuj tseem tsis tau tuag, kuj tseem tau muaj ib tug txiv huab tais lub npe hu hais tias Tuam Tsab tau tuaj mus pom Ci Iab thiab nws kuj tseem tau pab muab Ci Iab khaws coj mus tu lawm lauj. Thaum uas Ci Iab nws tau hnov los, nws kuj tseem tau qhia ib puas yam tsab pub rau tus txiv huab tais Tuam Tsab tau mloog. Thaum uas txiv huab tais Tuam Tsab nws tau hnov ib puas yam tsab li ntawm no, yog li ntawd nws kuj hlub Ci Iab thiab nws thiaj li muab Ci Iab teeb tsa ua ib tug ntxhais huab tais uas yog nws ib tug me ntxhais ntag. Txiv huab tais Tuam Tsab nws kuj tau txib nws cov tub rog mus kos Ci Iab thiab Hwj Chim nkawd ib daim duab uas loj loj coj mus lo rau hauv plawv nroog no ntag. Yog hais tias tus tib neeg twg nws tau tuaj mus pom daim duab ntawd es nws quaj no ces ua tsi coj los qhia rau txiv huab tais ceev li ceev tau no ntag. Ho nyob li ntawm Hwj Chim, lub sij hawm uas Hwj Chim thiab Hwj Chim tus nees txawj ya ntawd nkawd tau khiav tawm hauv lub vaj loog hnyav los mus, nkawd kuj tseem tau mus ntsib ib tug txiv ntxhw dawb uas tuag nyob rau tom hav zoov. Yog li ntawd Hwj Chim nws kuj tseem tau siv nws hauv kua muag tsuas. Thaum uas tus txiv ntxhw dawb nws tau tsim rov qab los, nws kuj tau qhia ib puas yam tsav rau Hwj Chim hais tias nws ces tseem yog tus txiv huab tais ntxhw dawb uas nyob rau hauv lub hav zoov ntawm no ntag. Tab sis vim rau qhov hais tias nws tau tawm tsam nrog tus txiv huab tais ntxhw dub, yog li ntawd kuj tseem ua rau nws tau swb thiab nws tau tuag lawm. Ho nyob li ntawm nws poj niam thiab me nyuam, nrog rau nws cov niam txiv pej xeem, kuj tseem tau raug tus txiv huab tais ntxhw dub ntawm no muab ntes coj mus tas lawm lauj. Yog li ntawd tus txiv huab tais ntxhw dawb nws thiaj li tau thov rau Hwj Chim hais tias kom Hwj Chim pab nrog nws mus es yuav mus pab nws cov niam txiv pej xeem thiab nws poj niam me nyuam no ntag. Yog li ntawd Hwj Chim thiab tus txiv huab tais ntxhw dawb nrog rau tus nees txawj ya, lawv kuj tseem tau mus pab tus txiv huab tais ntxhw dawb ntawm no poj niam me nyuam nrog rau nws cov niam txiv pej xeem lawm lauj. Thaum uas lawv mus txog, lawv kuj tseem tau mus muab tus txiv huab tais ntxhw dub tua tuag lawm lauj. Lawv kuj tseem pab tau tus txiv huab tais ntxhw dawb ntawm no nws poj niam me nyuam nrog rau nws cov niam txiv pej xeem los tag lawm lauj. Yog li ntawd Hwj Chim thiab tus nees txawj ya nkawd kuj tseem tau taug kev los mus tua ntxiv lawm lauj. Nkawd kuj tseem tau los mus tshwm rau ntawm tus txiv huab tais Tuam Tsab lub vaj loog. Yog li ntawd thaum uas Hwj Chim nws tau mus pom daim duab uas lawv muab kos Hwj Chim thiab Ci Iab nyob rau ntawd, kuj txawm rau Hwj Chim nws tau tu siab heev thiab nws kuj tau quaj heev. Yog li ntawd thaum uas cov tub rog tau pom li ntawm no, lawv kuj txawm tau coj los mus qhia rau Ci Iab thiab txiv huab tais Tuam Tsab. Thaum uas Ci Iab nws tau paub li ntawm no, nws kuj txawm tau zoo siab heev li, thiab nws yuav tawm tuaj mus saib seb tus tib neeg ntawd nws yog leej twg tiag. Thaum uas Ci Iab nws tau pom hais tias tus tib neeg ntawd nws ces tseem yog Hwj Chim xwb, yog li ntawd Ci Iab nws kuj tseem tau khiav los mus khawm Hwj Chim. Yog li ntawd thaum uas Hwj Chim nws pom hais tias tus ntawd nws yog Ci Iab lawm lauj, yog li ntawd nkawd kuj tseem tau sib quaj quaj, thiab Hwj Chim nws kuj tseem tau mus hais ua tsaug rau tus txiv huab tais Tuam Tsab. Yog li ntawd Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd kuj tseem tau tawm hauv lub nroog ntawd mus ua ntxiv lawm lauj. Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd kuj tau taug kev los tau ntau hnub, yog li ntawd txog thaum kawg nkawd kuj tau mus ntsib Paj Nyiag thiab nkawd tus me tub lawm lauj. Yog li ntawd Hwj Chim thiaj li tau coj Ci Iab thiab Paj Nyiag lawv los mus ua ntxiv lawm lauj. Lawv kuj tau los tau ntau hnub ntau hmo rau tom qab, yog li ntawd txog thaum kawg lawv kuj tau los txog rau ntawm tus txiv huab tais Vam Looj lub vaj loog lawm lauj. Thaum uas txiv huab tais Vam Looj thiab niam huab tais Vam Looj nkawd pom hais tias nkawd tus me tub Hwj Chim nws tsis tau tuag, kuj tseem ua rau nkawd tau zoo siab heev li. Txiv huab tais Vam Looj thiab niam huab tais Vam Looj nkawd kuj tseem tau muab nkawd ob lub meej mom, uas yog lub meej mom txiv huab tais thiab niam huab tais, muab rau Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd kav tswj tau mus ntxiv no ntag. Yog li ntawd Hwj Chim thiab Ci Iab nkawd kuj tseem tau los ua niam huab tais thiab txiv huab tais nyob hauv lub vaj loog no tau mus ntxiv lawm lauj. Txoj dab neeg txoj kev hlub ntawm lub paj qhov dej, kuv tsuas yog muab coj los mus hais xaus li ntawm no lawm xwb. Yog hais tias koj ho nyiam kuv cov dab neeg thiab no los thov koj ho pab kov like kov subscribe pub rau kuv thiab, thov ua tsaug ntau.